Gitmedim yorulmadım Cemil, Cemil. Gezmedim yorulmadım, boş yere kırılmadım Cemil, boş yere kırılmadım Cemil. Sana benzer dünyada Cemil, Cemil. Sana benzer dünyada bir başka bulamadım. Sus. Benim düğünümde gözyaşı dökerek şarkı söyleme. Düğünüme gözyaşı değsin istemiyorum. Dünyada bir başka bulamadım Cemil, bir başka bulamadım Cemil. Anan öle Cemil, baban öle Cemil, yetim kalasın Cemil. Sussana sen, sus! Hala söylüyor. Yetim olasın Cemil, Cemil. Sus dedim sana, sus! Dedim sana. Cemil, hala ağlıyor. Şuna bakın. Cemil, benim olasın Cemil, kim bu kadın? Kim? Cemil. Fatma. Fatma mı? Fatma. Kayalıkta bir kuş var Cemil, Cemil. Zavallı Fatma. Kadersiz kuş var. Kanadında gümüş var Cemil. Cemil'in sevdalı Fatma. Yarim gitti gelmedi kederinden Cemil, sevincinden ağladı Cemil. Yarim gitti gelmedi, elbet bunda bir iş var. Siz mutlusunuz ya. Elbet bunda otur. Bir iş var Cemil. Anan öle Cemil, baban öle Cemil, yetim kalasın. Siz kavuştunuz Cemil, ya. Fatmacık nasıl mutlu şimdi? Sevinçten ağlıyor. Bu gece sabah olmaz ona. Gün yüzünü gösterene kadar sizin yuvanız için dua edecek Fatma. Şükür diyecek Fatma. Şükür. Bir sevdalı çift daha konuştu. Neden saçlarında bir sürü boncuk var? Fatma, düğününü yapıp birbirine kavuşan her sevdalı çift için saçına bir boncuk ekler. Sizin için de saçının örgüsüne bir boncuk ekilecek. Boncuklar çoğaldıkça sevinir. Boncuklar çoğaldıkça Cemil, nurlar içinde Fatma'ya görünür. Cemil, bir başka bulamadım Cemil. Cemil. Cemil kim? Fatma'nın sevdası. Yetim kalasın Cemil, Cemil. Benim olasın Cemil, Cemil. Anan öle Cemil, baban öle Cemil. Yetim kalasın Cemil, Cemil. Benim olasın Cemil, Cemil. Aslında gönlünde taşıyamaz. Gözünün önünden Cemil'in hayalini silemez olmuştu. Ama Cemil ne Fatma'nın ne büyük bir sevdayla sevildiğini farkında bile değil. Cemil'i gördü ya, dişi kilitlenmiştir yine. Cemil bunu ne yapsın? Bir insan salak olur da bu kadar olmaz hani. Davut Bey okumuş oğluna saçaklı Fatma'yı mı alacak sanki? Ha? Fatma! Bak seninki geçti. Koşsana önüne. Koş da ayaklarına kopan. Bir o kaldı zaten yapmadığın. Aa! Burada bir kuş var. Kanadında da Cemil var. Ver bakayım. Bunu Cemil'e mi işledin Fatma? Ah yazık sana kız. Ne çok uğraşmışsındır. Vah yazık sana. Cemil neredesin arkadaşım? Hadi kahveye gidiyoruz. Olur gidelim. Hadi. Ver şunu bana. At. Al ver. Bakayım. Yakala ver. Hadi gönder. Al. Alsana. Hayır. Şişt, hadi. Ne oluyor oğlum? Ne bileyim ya. Bir mendildir ortada gezinip duruyor. Yolunu şaşırmış belli. Allah kimseye ne yönünü ne de dengini şaşırtmasın. Amin amin. Beyler ve Cemil Fatma'yı hesaba katmaktan sonra. Cemil için Fatma yaşasa neydi, ölse neydi? Oğlum, bu Fatma var ya, sana yanık ha. Bana yanık olmayan kız var sanki de. Mühim olan ben kime yanığım? Kimseye. Sahi arkadaşım, senin gönlünde niye kimse yok ha? Hem zengin olacaksın, hem yakışıklı olacaksın, hem de yalnız olacaksın. Nasıl iş bu be? Yok işte, ne bileyim. Sevda bu oğlum. Gel denildiğinde gelmez, ol denildiğinde olmaz işte. Hem gözüme çarpan şöyle aman aman bir kız da yok. Fatma var ya oğlum. Sen iste o, her dakika yanında olsun. Daha ne istiyorsun işte? Al gitsin Fatma'yı. Olur. Onu sen al. Yüzü bir şeye benzeseydi saklamazdı herhalde. İşi gücü mendil oyalayıp önümüze atsın. Oğlum, senin yüzünden yakında memlekette mendil kalmayacak ha. Allah! Nişanlım Elif. Ben yokum arkadaşlar, hadi eyvallah. Akşama görüşürüz. Eyvallah. Hadi yürü, şanslı adam ne olacak? Ne o? Çok mu özendin? Yok özenmedim de sen seni mi kandırmış olurum yoksa kendimi mi? Özenmedim. Hem de nasıl özendim? Sevdalı. Kim özenmez ki? Kim gönlünde biri olsun istemez Osman? Cemil, bütün kızlar sana vurgun be oğlum. Şöyle alıcı gözle bak hepsine tek tek. Seç işlerinden birini ha. Bitsin bu yalnızlık. Göz değil, gönül seçer Osman. Gözün beğendiğiyle yola çıkıp düğün dernek kurulmaz. Nasıl olacak bu iş? Gözü gözüme değdiğinde bana öyle bir bakmalı ki Gözünün ışığı gönlümü yakmalı. Beni ki aklımı başımdan almalı. Onun adıyla uyumalı. Onun aşkıyla yanmalı. Benden uğruna öleceğim bir Cemil yapamayan kıza ben gönül düşürmem. Ağlama artık. Fatma, Cemil'i aklından çıkarsan artık, unutsan. Cemil haklı. O senin dengin değil. Bakma öyle. Cemil dediğimiz koskoca Davut Bey'in oğlu. Zengin, varlıklı. Bir sözüyle bütün kapılar açılır. Bir bakışıyla bütün başlar eğilir. Seninki güneşin aya sevdası gibi Fatma. Kavuşamazsınız. Bu sevda seni bitirmeden sen içinden sök at onu. Nasıl Nurcan? Nasıl? Unutacaksın. Başka çaresi yok. Cemil'i unut Fatma. İnsan sevdiğini nasıl unutsun Nurcan? Unutacaksam niye sevdim? Niye adına sevda dedim? Niye gündüzümü geceme kattım? Niye sakındım kendimi herkesten? Niye? Fatma. Cemil seni hesaba katmıyor. Varlığından bile haberi yok. Var. Var da benim ben olduğumu bilmiyor sadece. O nasıl oluyor öyle? Beni bilmiyor işte. O zaman göster kendini Cemil'e. Gösteremem canım. Cemil'i gölge gibi izlemekten bıkmadın mı? Yorulmadın mı artık? Yok. Yorulur muyum hiç? İnsan sevdiğine bakmaktan yorulur mu hiç? Fatma, çık yoluna o zaman. Ben buradayım de. Gör beni de. Gör. Hiç değilse ileride demedim, söylemedim demezsin. Söyle de kurtul. Ayıp mıymış? Yok, ayıp değil. Sevdanın ayıbı olmaz. Ama zor. Çok zor elde. Ben Cemil'e yüzümü gösteremem Nurcan. Yapamam. Neden? Neden korkuyorsun Fatma? Cemil'e yüzünü göstermekten neden korkuyorsun? Benim alacağım kız peri kızı gibi olmalı oğlum. Peri kızı. Bana kalırsa sen peri kızı yerine Fatma'ya kalacaksın. Erkek Fatma'ya. Ben peri kızı istiyorum diyorum. Sen Fatma diyorsun. Bereket Fatma'nın yüzünü gösterdiği yok. Bir de yüzünü görsem kesin 3 gün işim ters gider ha. Kız yokluğunda bile evlenilmez o erkek Fatma'yla. Ben peri kızı değilim. Değilim. Fatma! Fatma! Ne yapıyorsun sen? Ben peri kızı değilim. Fatma. Dur sakin ol Fatma. Gel. Ben peri kızı değilim. Değilim. Nurcan bana bak. Bana bak. Şu yüzüne bak. Görüyor musun? Ben peri kızı değilim. Görüyor musun? Fatma'yım. Fatma. Fatma'yım. Fatma. Tamam. Fatma. Tamam sakin ol. Tamam canım. Tamam canım. Sakin. Fatma. Fatma. Fatma! Fatma! Buyur ana. Geç otur şöyle kızım. Sana diyeceklerim var. Babana habersi almışlar. Seni Nihat'ın oğlu Hasan'a... Gerisini söyleme ana. Tek laf daha söyleme. Ben... Ya Cemil'e gelin olurum ya da kefen yer toprağın olurum. Bu işin başka yolu yok. Kızım, sen delirdin mi? Cemil kim biliyor musun? Bilirim ana. Ben Cemil kim bilirim de Cemil Fatma kim bilmez. Seher! Seher! Geldim, geldim. Hayırlı akşamlar. Cemil. Cemil. Gel oğlum. Babanla birlikte söyleyeceklerimiz var. Yarın annenin önemli misafirleri olacak. Misafirler geldiğinde sen de evde ol. Niye? Görmen gereken biri var oğlum. Önemli biri. Kim? Gül Hanım'ın kızı Selvi. Yine mi ya? Hayır. Bin kere hayır, hayır. Yeter. Sana sorduğumuz zaman cevap verirsin. Hayırmış. Baba. Kes. Eşek kadar oldun. Evleneceksin artık. Torun torba yüzü görmeden göçüp gideceğim senin yüzünden. Senin istediğinle evlenmem baba. Ben sevmek istiyorum. Severek evlenmek istiyorum. Sana sevme diyen mi var oğlum? Biz kızı alalım önce. Sen yine sev. İstediğin kadar seversin. Baba. Biz Selvi ile senin sözünü kestik. Hayırlı olsun. Ne diyorsunuz siz? Ana! Yakında düğününüz olacak. Kızın babası Hüseyin Bey hatırlı adamdır. Evliliğiniz her iki aileyi de mutlu edecek. Dünyadaki varlığımızı, topraklarımızı da, sözümüzü de genişletecek. Yarın annenin misafirleri geldiğinde burada olacaksın. Kız seni görecek, sen de kızı. Büyükler kahve içerken sen de kıza etrafı gezdireceksin. Cemil! Eğer ağzından kızı incitecek tek laf çıkarsa bundan sonra hayatına yalnız devam edersin. Gül Hanım'a söyle. Düğün hazırlıklarına başlasın. Ya Cemil istemiyorum diye tutturursa ne yaparız? İsteyecek. Eşek gibi isteyecek. Hacer teyze kim bunlar ya? Davut Bey'in misafirleriymiş. Sessiz sedasız Cemil'i şu kıza sözlemişler. Ne? Kız evi karşılık getiriyor demek. Hüseyin Bey'in kızı Selvi'yi alıyorlarmış. Alan zengin, veren zengin bacım. Cemil'i mi sözlemişler? Çok da güzel kızmış. Cemil, Fatma. Fatma. Oh, Fatma. Oh. Nurcan delirdi mi kız? Ne koşuyorsun deli deli? Fatma, Cemil. Ay. Ne? Ne? Cemil. Ne olmuş Cemil'e? Cemil'i sözlemişler Fatma. Kızla anası eve karşılık götürüyor. Hayır inanmam. Hayır. Ay. Hayır. Fatma. Fatma dur. Dur. Fatma. Fatma dur. Fatma. Hoş geldin. Buyurun buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. El efendilerin çok olsun kızım. Sen o değilsin. Değilsin. Hadi siz içeri buyurun. Benim dışarıda işlerim var. Buyurun, buyurun. Kıymet. Cemil nerede? Geldim. Buradayım. Sözlüğüne etrafı gezdir. Biz geçelim Gül Hanım. Gençler konuşsun. Peki. Fatma. Bak delilik yapma diyorum Uçan. Dur. Sakin ol. Hadi. Fatma. Fatma delirdin mi sen, ne yapıyorsun? Gözümle görmezsem inanmam Nurcan. Fatma, üzülme ne olur. Bugün olmasa yarın... Cemil mutlaka biriyle evlenecekti. Onu ben sevdim Nurcan. Ben. Fatma. Ben çok mu çirkinim Nurcan? Sen çok güzelsin Fatma. Hem de çok. Yüzünü Cemil'den boşuna saklıyorsun. Cemil seni bir görse, bir kerecik görse... Ben Cemil'in istediği kadar güzel değilim biliyorum. Biliyorum peri kızı değilim. Ama Cemil'i ben sevdim. Onu sevdim Nurcan. Onu ben sevdim, ben. Neden ben değilim? Neden Cemil'in yanındaki ben değilim? Allah'ım neden? Çünkü Cemil zengin doğmuş, sen fakir. Çünkü Cemil konaklarda büyümüş, sen iki göz odada. Çünkü Cemil'in babası Davut Bey. Kendine gelin istiyor. Topraklarına daha çok toprak. Soyunda zenginlik istiyor. Sen ağlama Fatma. Cemil kendi haline ağlasın. Sevda... Beyoğlu Cemil'in eline. Fatma Cemil'e kavuşamadan, muradına ermeden, sevdasını ömür boyu gizli gizli sürdürmeye razıydı. Ama sevginin başka biriyle evli olması. İşte bu yükü taşıyacak gönül. Kimde vardı ki Fatma'da olsun? Yıkıldı Fatma. Koca koca ağaçlar altından toprak çekildiğinde nasıl yıkılırsa öyle yıkılır. Cemil, biliyor musun? Ben seni düğünlerde hep görürdüm. Hep beğenirdim. Çok beğenirdim. Selvi, az önce söylediklerimi anladın değil mi? Sana anlattıklarımı. Hı-hı. Sağ ol Selvi. Sağ ol. Ben senin karın olacağım Cemil. Karın. Biz buradan geçiyorduk, uğradık öylesine. Aman ne iyi etmişsiniz. Ben de yüzü örtülü Fatma nerede kaldı diyordum. Baksana. Yüzünü göster bakalım. Göster. Ver şunu bana. Yüzünü gösterirsen veririm. Ver şunu bana. Göster yüzünü. Yüzünü göster. Selvi, gel kızım. Cemil gitti mi? Gitti. Nasıl? Birbirinizi beğendiniz mi? Aa, utanma kızım. Söyle. Söyle hadi. Selvi. Yoksa Cemil sana bir şey mi dedi ha? Dedi. Ne dedi çocuğum? Ben seni mutlu edemem Selvi. Bağışla. Onlara söyle. Cemil bu düğüne karşılığı. Benim istediğim böylesi değil. Başka bir şey. Bu düğün olursa eğer sana da yazık olur, bana da. Cemil, sen benimle evlenmek istemiyor musun? Hayır Selvi. Ben seninle evlenmek istemiyorum. Cemil bana dedi ki... Seninle evlenmek istemiyorum. Seninle evlenmek... istiyorum. Önce istememiş ama sonra beni görünce rahatlamış. Cemil beni çok beğenmiş. Bana dedi ki inşallah düğünümüz hemen olur dedi. Allah'ım çok şükür. Çok şükür ya Rabbim. Sen de Cemil istiyor musun kızım? Siz münasip gördüyseniz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bak. Görünce kıza ne dedim peki? Ne diyeceğim? Bu iş olmaz dedim. Benim istediğim sen değilsin. Ben seni mutlu edemem dedim. Kız ne dedi? Sen benimle evlenmek istiyor musun dedi. Ben de hayır dedim. İstemiyorum. Yazık kıza be. Asıl evlenirsek yazık olur Osman. Yolun başındayken dönmek iyi oldu. Sert çıkmışsın. Bakalım baban ne diyecek? Kız nasılsa artık benimle evlenmek istemez. Çok laf söyledim, çok. İyi kurtuldum. Şimdilik. Babam yeni bir kız bulana kadar kurtulduk. Oğlum, elini çabuk tut. Bul bir tane kız işte ya. Sen dedi amma gönül varmış ha. Kimseyi beğenmiyorsun. dursana. Duramam Nurcan. Bunları Bedriye teyzeye götürüp hemen eve dönmem lazım. Acelen ne? Bedriye teyzelerin evi şurası. Koşturmasana. Nurcan, bugün bir kere daha Cemil'i görürsem dayanamayıp şurada düşüp bayılacağım. Hatta nefessiz kalıp öleceğim. Anlıyor musun beni? Cemil'le rastlaşmadan şunları verip hemen eve dönmem lazım. Anladın mı şimdi? Yok, anlamadım. Nasıl anlayayım ki? Cemil'i görsen de ölüyorsun, görmesen de ölüyorsun. Uf, kafam karıştı. Karar ver artık, karar ver. Nurcan, Cemil cebimden düşen kağıdı aldı. Allah'ım, çok kötüyüm Nurcan, çok. Ben bittim. Şimdi gerçekten bittim. Heyecandan öleceğim şimdi. Cemil'in sözlüsü var artık Nurcan. Öyle şeyler yazmamam, yoluna çıkmamam, ona tek laf etmemem lazım. Fatma, ne yazıyordu o kağıtta? Hiç. Of, of. O ne? Fatma'dan. Oo, Fatma mendil oyalamayı bırakıp pusulalara mı başladı ha? Vay be! Adını andıkça hasretim büyür, gönül tahtıma geldim kuruldum. Mevlam bu sevdayı vermiş bir kere, gönlümü alamam senden Cemil. Ne diyor oğlum bu kız? Bilmem. Ölüyorum aşkından. Al beni kollarına Cemil, Cemil sar beni kollarına diyor oğlum. Nasıldı dur? Adını andıkça hasretim büyür. Vay anasını be. Nasıl oluyor oğlum bu? Allah bu kıza akıl fikir, bana da şöyle güzel bir peri kızı versin ha. Hadi gel bir şeyler yiyelim. Vallahi olur, çok acıktım. Hadi gidelim. Cemil de kızı beğenmiş. Düğünü geçe koymasınlar dermiş Davut Bey. Allah'a şükür. O zaman kızı beğenmeyecek, laf söyleyecek diye o kadar korktum ki bir bilsen. Çok şükür, çok. Erkek değil mi? Güzel kızı görünce ağzı dili kilitlendi tabii. İnadı silindi haytanın. Cemil'le gelinin odasını hazırlatmaya başlayacağım yarın. Evi değiştirmek gerek. Gelin gelecek eve. Elini çabuk tut. Ivır zıvırla oyalanma hiç. Her şeyin en iyisini, en pahalısını seç. Evi yenile. Ne gerekiyorsa fazla fazla al. Kız tarafının gözü boyansın biraz. Öyle. Üstünlüğümüzün, varlığımızın farkına varsınlar. Hı-hı. Sesleri iyice kesilsin. Hazırlıkları uzatma. Parasıyla değil mi? Bastır parayı, çabuk bitsin. 3-5 kız çağırtırım. Kızlarla birlikte açarız, çabucak biter. Sen hiç merak etme. Gelinliği bile hazır. Ay, dillere destan bir düğün olmalı Davut Bey. Dillere destan. Senin derdin düğün. Benim derdim torun. Bu kadar malı mülkü boşuna yapmadım ben. Düşün kıymet, düşün. Cemile Hüseyin Bey'in kızı Selvi'yi alıyoruz. Oğlan da kız da bey çocuğu. Selvi soyumuzda yakışır, torunlar verecek bize. Şükür ki Cemil yoldan geçen çulsuz, isimsiz, topraksız birinin kızına gönül vermedi. Çok şükür. Cemil fukara bir kızın peşine düşmeden bu işi bitirdik. Gezmedim, yorulmadım. Cemil, gezmedim. Boş yere kırılmadım. boş yere kırılmadım Cemil. Cemil. Keşke Fatma yüzümü sana gösterebilecek kadar güzel olsaydı. Sana benzer dünyada Cemil, Cemil. Sana benzer dünyada bir başka bulamadım Cemil. Fatma'nın sadece sevdası var Cemil. Bir başka yetmez mi? Seni sevmem yetmez mi? Delirme Fatma, delirme. Cemil Bey kızıyla evlenmek istiyor. Sevda'yı ne yapsın? Yetim kalasın Cemil. Benim olasın Cemil, Cemil, Cemil. Cemil. Cemil nereye oğlum? Osman bekliyor. Ne oldu? Hiç. Aferin benim oğluma. Ana. Babam bir şey dedi mi? Dedi. Demez mi hiç? Nasıl demesin? Ana ben Selvi ile uzun uzun konuştum. Her şeyi anlattım ona. Ne istediğimi, nasıl biriyle evlenmek istediğimi. İyi yapmışsın oğlum. İnsanlar konuşa konuşa. Selvi akıllı kızmış. O da anladı beni. Akıllı kız tabii ya. Hem akıllı hem güzel. Konuştuklarımızı size de anlatmasını söyledim Selvi'ye. Söyledi mi? Söyledi ya. Söyledi ya. Ne konuştuysanız hepsini bir bir anlattı Selvi. Kızla böyle açık açık konuşmama babam ne dedi? Baban dedi ki... Ne yapıyorsun sen? Cemil! Hadi gelmiyor musun? Geliyorum, geliyorum. Bekle 2 dakika. Hadi anneciğim görüşürüz. Hadi oğlum! Ne haber? Eyvallah, sen nasılsın? Oo Mahmut amca, nasılsın? Oğlum Cemil. Allah'a şükür oğlum, iyiyim. Siz nasılsınız? İyiyim, sağ ol. Babana selam. Söylerim, söyle. Eyvallah. Sözlü. Düşme Cemil'in peşine. Düşme, düşme. Sakın dönüp bakma Fatma. Bakma, bakma. Bakma. Kimsin sen? Kimsin sen? Fatma'yım. Başka? Başka mı? Başka yok. Öyle. Fatma'yım ben. Sade Fatma. Osman. Oğlum bak burada kim var? Fatma. Ama sade Fatma bu. Yüzünü neden göstermiyorsun sade Fatma? Hırsız mısın? Yoksa çok mu çirkinsin sen? Ben Fatma'yım. Sade Fatma. Senin benden haberin yok. Benim dünyam sensin. Deli bu kız ha. İyi ki göstermedi yüzünü. Allah bilir yüzünü görsen 3 gün işin ters gidecek. Çok çirkin bu kız bence Cemil. Boşuna niye saklasın ki yüzünü? Nedir? Heh. Fatma'yım ben. Sade Fatma. Ay bakmayın yüzüme. Bakma. Ay utanırım Cemil. Oğlum sen var ya. Senin benden haberin yok. Benim dünyam sensin. Oğlum. Kız gölge gibi peşinde ha. Kim? Fatma mı? Ben kıza erkek Fatma demiştim ama kız kendi adını kendi koydu. Sade Fatma. Fatma'yım ben. Sade Fatma. Fatma. Osman. Ya. Bu Fatma kimin nesi biliyor musun? Anası babası kim? Bak. Şu adam var ya. Gördün mü? Hangisi? Mavi gömlekli. Gördün mü? Gördüm. Adı Bekir. Sade Fatma işte bu adamın kızı. Tarlalarda ırgatlık eder. Fatma'nın annesi de dışarıya dikiş nakış dikiyor. Fukara aile işte. Aç karınlarını zor doyuruyorlar, seni anlayacağım. Bunların masaya bir tabak fazladan ekleyecek halleri yok. Senin Fatma fakir. O kadar fakir bir evin kızı işte. Heh, boşa düşmemiştir senin peşine. Aklınca zengin kapıya yamanacak. Cümleten hayırlı günler. Hadi güle güle. Güle güle. Ekmek yok mu? Yok biraz... Allah Allah be. İyi olur. Ahmet oğlum çay getir bize. Kalk hadi bize gidelim. Seher teyzen senin bir güzel karnını doyursun. Allah ne verdiyse bölüşürüz. Yük olurum Bekir abi, olmaz. Hadi yürü yürü. Ne yüküymüş hadi. Herkes kendi kısmetini yer. Kalk bakalım. Davut Bey düğünü hemen yapalım diyor. Sadece şu bohçaları 3 günde zor açarız Hayriye. Sen git birkaç kadın bul gel en iyisi. Tamam hanımım. Hayriye. Yok boş ver kadınları. Kızları çağırsan. Kızların elleri ayakları hızlı olur. Şöyle dikiş nakıştan da anlayan birileri olsun. Tamam hanımım. Ay, almış da almışım ayol. Kızlar, gelin bakayım siz. Dikiş nakıştan anlar mısınız? Yok, ben anlamam. Sen? Ben de anlamam. Ben anlarım. Fatma. Dikiş nakış her işi bilirim ben. Annem terzidir. Terzi Seher'in kızı mısın sen yoksa? Hı. Aman gökte ararken yerde buldum vallahi. Geç sen geç. Ama bana bir kız daha lazım. Nurcan. Nurcan da dikişten anlar. Kim, ben mi? İyi madem. Siz ikiniz gelin benimle. Hadi yürü. Ne yaptın sen? Ben de bilmiyorum. Dikiş nakıştan anlamanız iyi oldu. Kıymet Hanım özellikle nakıştan anlayanları al getir dedi. Ben dikerim. Evde sökük mü var? Canım sökük olsa yamatacak değiliz ya. Koskoca Davut Bey'in konağı burası kızım. Sökükle yırtıkla ne işleri olur? Peki ne için istediler bizi? Cemil Bey evleniyor ya. Onun gerdek odasını hazırlayacaksınız. Hadi gelmiyor musunuz? Biz geliyoruz. Fatma. Fatma. Gitme. Geldiniz mi Hayriye? Geldik hanımım. İkisi de dikiş, nakış her işten anlıyorlar. Zaten biri terzinin kızı. İyi iyi. Hadi bakalım kızlar. Bu bohçaların hepsi açılacak. Ütülerken beyaz işlere, fistolara dikkat edin. Hı hı. En sonda şu sandıkta gelinlik var. Yatağın üzerine dikkatli açarsınız. Hayriye de yardım edecek size. Tamam mı? Anladınız mı? Aa, duymuyor musunuz beni? Şey, anladık. Anladık tabii. İyi. Hadi kolay gelsin. Çok güzel değil mi? Hı hı. Hüseyin Bey'in kızı Selvi ile evleniyor Cemil. Beyoğlu'nun yatağında bey kızı yatacak tabii. Hadi size kolay gelsin kızlar. Kayalıkta bir kuş var. Peri kızını buldum. Kanadında gümüş var Cemil. Peri kızını buldum. Gümüş var Cemil. Yarım gitti gelmedi Cemil. Kaç kişiye nasip olur böyle zalim, böyle kahredici bir kader. Fatma'nın kaderinde sevdiği adamın, Cemil'in gelin yatağını düzeltmek de yazılıyormuş. Fatma'nın gönlünün yaşı, gözünün yaşına karıştı o gün. Ve yatağın üstüne durmadan aktı. Durmadan. Geldiler mi? Bunlar ne ana? Selvi'nin eşyaları. Selvi'nin eşyalarını, çeyizlerini istetti baban. Anca yerini bulur. Bir günlük çeyiz almayla bitecek iş değil ki oğlum. Maşallah Selvi kızımızda çeyiz çok. Ne çeyizi ana? Ne çeyizi ya? Geri gidecek hepsi. Konuşmadık mı biz? Hani anlamıştınız beni? Hani Selvi anlatmıştı size? Oğlum delirdin mi sen? Delirmedim ama delireceğim ana. Delireceğim! Götür bunları. Git beyine söyle. Düğün falan olmayacaktı. Anladın mı? Olmayacak. Duymuyor musun? Olmayacak. Cemil. Sen götürmezsen... Cemil yapma. Ben götür. Cemil yapma. Cemil. Cemil nereye götürüyorsun? Delirdin mi? Cemil! Cemil! Fatma, yeter kendine eziyet ettiğin. Gidelim artık. İstedikleri neyse yaptık. Gidelim ne olur. Gelinliği de kendileri açsın. Hadi gel. Kimseye görünmeden öylece bırakıp gidelim. Olmaz. Daha işimiz bitmedi. Aman varsın bitmesin. Bizi jandarmaya verecek halleri yok ya. İşimiz bitmedi Nurcan. Bitirelim öyle gideriz. İşimiz bitmedi ama... Sen bittin be Fatma. Sen bittin arkadaşım. Kolay değil. Allah'ım seninki de nasıl bir kadermiş böyle. Sevdiğin adamın gerdek yatağını kendi ellerinle yapıyorsun. Oo, sizi oturasınız diye mi çağırdık? Çabuk tutun elinizi biraz. Ha, yatağın üstüne de bir daha oturduğunuzu görmeyeceğim. Hayriye, Davut Bey gelince haberim olsun, tamam mı? Peki hanımım. Gezmedim yorulmadım. Cemil. Gezmedim yorulmadım. Ne oldu? Ne düşünüyorsun Fatma? Cemil eve gelmeden bu evden nasıl çıkacağımızı düşünüyorum. Hüseyin Bey! Cemil? Hüseyin Bey! Hüseyin Bey! Hüseyin Bey! Hüseyin Bey! Emanetlerinizi getirdim. Hüseyin Bey! Cemil? Baban nerede? Yoklar. Emanetleriniz. Buyurun. Bizim konakta düğün olmayacak. Söylemiştim ama yanlış gelmişler. Onlar emanet değil. Benim çeyizlerim. Yanlış yere göndermedik. Adres doğrudur. Yanlış Selvi. Yanlış. Sana bu düğün olmayacak demiştim Selvi. Olmayacak. Cemil. Beni neden istemiyorsun? Sevdiğin biri mi var? Yok. O zaman beni sev. Sen her beni sevdiğini sevebiliyorsun demek. Sormadın ama söyleyeyim. Ben seni tanıyorum. Tanıdığım günden beri aklımdan hiç çıkmıyorsun. Hep seninle evleneceğim günü bekliyorum. Biz seninle evlenince... Ben seninle evlenemem Selvi. Neden? Seni sevmiyorum. Öğrenirsin. Ben seni seviyorum. Benim sevgim ikimize de yeter Cemil. Hem ikimizin babası da bu düğünü istiyor. Biz evleneceğiz Cemil. İstesek de evleneceğiz, istemesek de. Bak bana. Bak dedim. Seni sever, seni ister gibi bakıyor muyum ha? Bakıyor muyum? Ben özür dilerim. Canını acıtmak istemedim. Cemil! Şimdi sen bak bana. Bak! İyi bak Cemil. Söyle! Senden vazgeçecekmişim gibi bakıyor muyum? Söyle! Söyle! Fatma, istersen açma. Emanetleri yerine götürdüm. Bir daha o evden bu eve hiçbir şey gelmeyecek. Selvi de! Cemil, ne yaptın oğlum sen? Babana şimdi ne derim? Dersin ki Cemil Selvi ile evlenmeyecekmiş. Ona de ki Cemil ölürmüş ama yine senin seçtiğinde evlenmezmiş de. Cemil. Öldürecek Davut Bey bizi. Hem seni öldürecek hem beni. Kayalıkta bir kuş var. Dedim. Cemil evlendikten sonra benim hiç gelinliğim olmayacak. Evlenmeyeceğim kimseyle. Ben bir daha hiç gelinlik giymeyeceğim hocam. Artık hayallerim de yok. Bugün bitti her şey. Cemil başkasının olduktan sonra. Buraya kadarmış işte. Fatma'nın hayallerinin bittiği yer, gelinlik giydiği yer oldu. Kader. Gözün aydın Nurcan. Herkesin gözü aydın. Fatma bu evden çıkınca bir daha Cemil'in adını anmayacak. Ne sana ne de kendine. Cemil yok artık. Sevda yok. Umut yok. O yüzden çok görme, olur mu? Çok görme gizli gizli şu gelinliği giymemi. Hem bu gelinlik değil ki benim için. Bu benim kefenim Nurcan. Bunu ben giyince kefen ama Selvi giyince gelinlik olacak. Selvi'nin kolunda Cemil. Benim sevdiğim Cemil. Ama merak etme arkadaşım. Bugünden sonra bir daha Cemil'in adını anmayacağım. Andolsun ki bugünden sonra Cemil'i senin sırtına giydiğini gelinime giydirir miyim ben ha? Ana hayır! Sen karışma Cemil. Ana. Git buradan. Sen kim, bunu giymek kime, terbiyesiz. Defol. Defol. Defol dedim. Yeter ana, yeter. Defol. Fatma dur. Fatma. Fatma yapma. Bekle Fatma. Yapma Fatma. Fatma, Fatma dur. Affet. Özür dilerim. Affet. Fatma! Dur. Uzak dur Fatma'dan. Senin için yeterince acı çekti. Fatma dur! Fatma! Fatma dur! Dur! Dur ne olur! Dur! Dur Fatma dur! Nurcan! Dur! Nurcan ben ne yaptım? Fatma sakin ol. Nurcan! Dur geçti canım. Nurcan ben! Fatma! Geçti. Sakin ol. Geçti Fatmacığım. Nurcan! Dur. Geçti. Allah'ım canıma! Geçti. Geçti. Nurcan! Geçti. Geçti. Geçti Fatma. Geçti canım. Hoş geldiniz Hüseyin Bey. İstemez. Bir acı kahvemizi içseydiniz. Cemil'in acı laflarını kafi derecede duyduk. Acı kahveniz kusur kalsın. Bizim oğlan bir münasebetsizlik yapmış. Duydum, çok üzüldüm. Başka? Başka ne yaptın Davut Bey? Koskoca Hüseyin için beyin hediyelerini kapıdan döndüren oğluna ne yaptın? Kızım Selvi'nin kırılan gururu için ne yaptın? Beni, kızımı hiçe sayan oğluna ne yaptın? Kızım başını anasını kucağına devirmiş, hüngür hüngür ağlamakta. Anası eve gelip gidene ayaküstü yalan söylüyor. Olanların farkında mısınız siz ha? Rezil ettiniz beni. Rezil ettiniz kızımı. Haklısın Hüseyin Bey. Yüzlerce adama bir sözüm, bir bakışım yeter. Lakin oğluma sözüm geçmedi. Yüzüne bakacak, sözün üstüne laf koyacak gücüm yok. Ne diyeyim? Cemil'i Allah bildiği gibi yapsın. Hem seni hem beni rezil etti. Selvi kızım bizi affetsin. Bizde söz bir kere çıkar Davut. Selvi'nin sözü Cemil'e kesildi. Oğlun ya kızımı alacak ya toprağa gelecek. Üç gün sonra düğün. Cemil. Baba ben... Üç gün sonra düğünüm var. Eğer tek laf edersen seni Hüseyin'e bırakmam, kendi ellerimle öldürürüm. Olmaz baba. Artık hiç olmaz. Kayalıkta bir kuş var. Yarım gitti. yersin ha. Terbiyesiz. Sen kim, bu gelinliği giymek kim? Özür dilerim. Sen bu gelinliği nasıl giyersin? Ana yapma. Sen karışma Cemil. Affedin. Ana. Affedin onu. Hemen çıkartırım. Defol git. Defol git. Defol dedim. Terbiyesiz, ahlaksız. Sen bunu nasıl giyersin? Haddini, haddini. Sen kim, bu gelinliği giymek kim ha? Defol evimden. Defol. Defol dedim. Defol. Heh Osman, ben de sana geliyordum. Hadi gidiyoruz arkadaşım. Nereye ya sabah sabah? Dur bir çay içelim. Sonra içeriz. Bana Fatma'nın evini göstermen lazım. Ne? Hadi. Fatma'nın evini ne yapacaksın oğlum? Ya sen ne yapacaksın? Göstersene ya. Allah Allah. Allah Allah. Daha çok var mı? Yok, geldik. Hemen şu karşıdaki kapı. Sağ ol Osman. Hadi git sen. Konuşuruz sonra, olur mu? Git hadi sen. Sakın Fatma, sakın yapma. Ne kadar güzelmişsin. Kim güzel? Bana mı dedin? Fatma, sen çok güzelsin. Tıpkı bir peri kızı gibi. Tövbe. Fatma, gönlü de, yüzü de güzel Fatma. Beni seven Fatma. Yok. Yok yok, sevmiyorum artık. Unuttum ben seni. Senin sahibin var. Seni sevemem ben artık. Unuttum. Vallahi de unuttum, billahi de unuttum. Yok, yok yok, sevmiyorum. Adını andıkça hasretim büyür. Gönül tahtıma geldim, kuruldum. Mevlam bu sevdayı vermiş bir kere. Gönlümü alamam senden Cemil. Gönlünü benden aldın mı yoksa? İndin mi gönül tahtımdan? Unuttun mu beni Fatma? Unuttum seni, git. Git. Git buradan. Annen haklı, baban haklı, Selvi haklı, herkes haklı. Ben yanlış kişiyi sevdim. Yanlışı ben yaptım Cemil, ben. Seni bana kimse her etmez. Ben seni bile bile sevdim. Sonumuz olmadığını bile bile. Git, git artık. Fatma! Artık senden vazgeçmem imkansız. O güzel gözlerinle bana bakmazsan burada bağırırım. Hiç susmadan seni seviyorum diye bağırırım, anladın mı? Seni seviyorum diye bağırırım. Fatma. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Sus. Sus, bağırma. Elimi tutmazsan sabaha kadar seni seviyorum diye bağıracağım. Seni seviyor... Sus! Bana söz ver Fatma. Ne olursa olsun, kim ne derse desin benden umudunu kesmeyeceksin. Söz. Söz Cemil'im, söz. Bir gün seni almaya geleceğim Fatma. O gün de sana böyle elimi uzattığımda, nereye diye sormadan benimle gelir misin? Senin olduğun her yer cennettir bana. Ana! Dışarıda yine çeyiz meyiz var. Kes sözünü! Oğlum, yarın düğün olacak. Olmayacak ana, olmayacak! Oğlum, Hüseyin Bey'in şakası yok. Bizim gururumuz kırıldı. Selvi'nin de namussuz edelendi diyorlar. İyice hırslanmışlar. Cemil ya Selvi ile evlenir ya da toprağa girer dedi. Etme oğlum, etme. Selvi'nin isteği olmuştu. Hesaplar doğru işleseydi bu geceden sonra Selvi Cemil'in olacaktı. Ama kader insanın yaptığı hesabı bozar. O gece bütün hesaplar bozuldu. Kader kimsenin hesap etmediği bir sonla geldi. Düğün dernek kurulmuş. Cemil evleniyor Fatma. Bilmiyorum Fatma. Allah'ım sabır ver şu kıza. Onlar şu kapıdan çıkmaya kalkarsa vurulacak. Tamam mı? Cemil'in öldüğü gece Fatma meleklere karıştı. Beyaz kefenlere sarıldı. Fatma da gelinliği geçirdi sırtını. Cemil'in onu gördüğü, görür görmez vurulduğu gelinliği. Şimdi Fatma'nın tek tesellisi, tek mutluluğu sevenlerin kavuşması. Dünyada sevenler kavuştukça Fatma'nın saçında boncuklar çoğalıyor. Her düğün günü Cemil Fatma'ya nurlar içinde görünürmüş. Ah Fatma. Kadersiz Fatma. Sevdalı Fatma. Çok üzüldüm. Çok yazık. Çok. Ya sen? Sen kimsin? Desin, benden umudunu kesmeyeceksin. Söz Cemil, söz. Bir gün seni anlayamayacağım. O gün de sana böyle elimi uzattığımda nereye diye sormadan benimle gelir misin? Senin olduğun yer cennettir bana. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.